Itolo laphayana-ke Scott bekwetfulwa tona-ke tikhalo i-petition. Siyabusela Ngcamane kukaSwaziland News Online Radio. Siyabusela Nkosi nabo bonke abalaleli noma ezendawo. Ngcamane, itolo bewuseScott, ungachazela umlaleli ukuthi kuhambe njani? No, bese itolo Nkosi njengenyanyane bafundi noma kude la singangeni khona Nkosi, it is a private or public institution Nkosi. So itolo sile eSwaziland College of Technology eScott siyomukisa isikhalo sokuthi i-university ayivule bafundi baye kuyofunda face to face. Sikwatiko-ke Nkosi ukuthi uhulumende waMswati upenetrate onke lama-management, akafuni ukuthi bafundi bete batofunda face to face ngokuthi uyathi ukuthi nakuhlangene bafundi kuba khona umnyakato lo wentekako nje eveni. So lama-management ba-adopte style se-dictatorship sokuthi aba-engage even the SRCs within the institution, bavele nje bakhokhe i-order, bakhokhe ne-schedule sekufunda, bathi only the commuting classes latawufundza bese lalamanye ama-classes afundza online. Kuyamangalisa ke Nkosi ukuthi kunebafundi labafundza bo-nursing, labafundza bo-mechanical engineering, ngeke ufundze engineering online, ngeke ufundze bonesi online. Ngiko sitawuba nabonesi labatawubulala ama-patients ngokuthi leti kumbo leto ti-practical, funa ukuthi ezofunda utshintshe. Esikothi-ke kunetifundvo letinyenti tentiwa ngemakhono efana nekudvweba, ukhenikha, nekudvweba nje emaplani ema-building nemabhuloho. Manje sikubonile ke Nkosi ukuthi nangabe incwala into le-useless kakhulu bongayivumela yona igedwe, kuphi i-education lemcoka lesikhiya selive namhlaba wonke awuvumeli kona ukuthi kwenziwe. Utshengisa kona Nkosi ukuthi uya another form of oppressiveness lekhona within life and kaNgwane. So siyabona ke Nkosi, siyilitolo sayitshela le institution yaseSport, sashiya principal wakhona Mrs Nhlangeni ukuthi akayivulele institution, samnika 7 days inyonyane bangenzekela le matter. Even after 7 days bawubuyela Nkosi sibone lokusebenta kanjani. Nangabe futhi siyabona sikakhulu sport sabe sesibhala emedia, sibatshelile ke bafundi bayitolo sageze i-petition ukuthi abangabuki the minor issues yokuthi abafuni ukuvula scholarship, bafuna ama-allowances. Inkinga lana Nkosi, it is the system of government, ngiko lolokulida le-crisis lesikuyo nyalo. Bafundi babonile labanye noma bangumethile bathi, "My president, siyabonga indlela esimelela ngayo naloko kukhuluma ezo-articulate clear." Bafundi babhitha ngale nhlamba nema-utterances lakhulunywe nguMswati ngesikhathi avala akhulula emabutho akhe bekale emasimini akhe. Bayabona ke bafundi ukuthi from lama-speeches akhe uyi-interest yabantu futhi it's clear ukuthi akiwa dialogue vele lize Nkosi in history kuthi i-dictator leli yavuma kuya round table yabese i-handover live. Batshelile bafundi ukuthi we must fight under move yokukhulula live. Siwabonile kulamanye amazwe, young people, particular students, baba forefront kukhulula emazweni. So in other words Nkosi, we must fight under means. Lokusho ukuthi Ngcamane, kubantu labasha, ngekusho kwakho ubona ukuthi abavele balungisele ukuthi bamsuse lo Mswati esihlalweni. Yes Nkosi, nyalo Nkosi bangakugazi ukuthi boma nyalo Nkosi asebene kugaja lokuthi sifuna kuze kukhulume nomdzala labamfuna Nkosi labasebadzala ukuthi lesine energy. We are young people, asingaspend energy yethu etshwaleni, spend energy yethu etintweni leti-useless. Asilungisele likusasa lethu. Likusasa lethu silungisa ngokuthi si-overthrow le system of government lekhona, bese ke Nkosi kungena i-system ye-government lethi ifunako letawuchampionisa le-interest yebantu. Nawutawubuka umuntu ngomuntu iphathi letsite akukamele young people Nkosi, I've always said it, should be practical on the ground, kube ngibo laba labalidako Nkosi. Kufundza lokufunda lesitendako Nkosi ngeke kusiside ngoba imisebenzi kude neti-scholarship kude. Asifanele uhulumende lotasinika ti-scholarship nemisebenzi. Mina I've always said it before, nasingabambana kube bo-two course wathi sebenzi kube. Bobhuti bethu nabosisi bethu baka-public transport bese kuba bafundi, sikubambe, Nkosi, sikwende collective, kube liviki linye lelivelela, Inkosi, ngabe likhululekile. Ngicamane ngekusho kwakho losho ukuthi njena uthi ensheni ayilungisele i-final push ukuthi sale vele achithwa lo hulumende. Yes, ngoba, Nkosi, le speech samSwati lasikhulume nini, it was a declaration of war, Nkosi, kuwo wonke umuntu lokholelwa democracy. Sengigcina, Nkosi, abantu labashanako sinabakwati Mswati, Nkosi, akafundzanga, siyathi sine-primary akayicedzanga, but asiba-undermine bantu, Nkosi, labangasicedzi isikolo, ngoba yile ntimo lesingazibanga ukuthi ungasicedzi isikolo, kungaba kushodelwa imali. Le nto lesihlale sisho ukuthi i-leadership, Nkosi, akube ngumuntu longathi ufundzile. I-education, Nkosi, general iyayivula ingcondvo futhi iyakubonisa nakulenye impilo. Kube Mswati bekuyi-leader lefundzile, bekangeke akhulume kanjena ku-public under the status quo. Uyazi ukuthi amasotsha akhabulele abantu, uyazi ukuthi obophe ama-MPs nema-political activist lamelelela abantu kunemaswati laku-exile lafaka nina bomagawugawu, so uphinde wabhenisha nema-political parties. Uyazi ukuthi abantu abakajabuli ngaye, but uyahamba uyokhuluma esiveni with arrogance. Uyabona ukuthi sikolwa siyashoda kakhulu. Kube bekuyinkosi lefundzile, Nkosi, ngabe ayikakhulumi. So ngiko sithi even in a democratic country sitayidzinga i-leader lehlolile engaseklasini, futhi i-leader lekhonako kulalela, ngoba leadership, you don't lead alone, you lead collective. Ngoba mina njengo-president, I'm in the forefront, but bakhona abantu abangi-advise kula ukuthi Maseko, nawufika public, this is how you address, ugcoka kanje, bantu labakhuluma nawe, this is how you react, ama-emotions akho as a leader uyawacontrola because you are leading diverse people. Mswati wentiwa ngilokhu nokuthi kuyinkinga lokuthi vele nawungakabi i-leader wasola eklasini, waphinde waba arrogant, waphinde wangakhethwa nabantu, umuntu obekiwe vele inkinga. Kanti kube nje mina nje leading students, ngikhethiwe, nasengingentibona ngiyathi ukuthi ama-students kunema-clauses lakhona constitution, Maseko singamsusa, akasendi le mandate sethu sibafundi. Kanti Mswati kude lolo wamkhetha, uyathi ukuthi utawujangaza abhoside into la kwentako, kanti kube bekakhethiwe bekangeke into kanje. Ngikho sithi, Nkosi, lo muntu lona is the biggest pandemic lenkulu lavela kangwane, le-beyond i-hunger, le-beyond i-COVID, le-beyond ne-HIV AIDS. The biggest pandemic that we have in Swaziland, it is ukuthi Mswati abe ku-power, and once salungisa le pandemic leyo, I can tell you iSwaziland, Nkosi, in the future under the status quo, khona Mswati power, lelive leli lide likusasa.